Surya. Né punika Nani tu cening pianak bapa, jani ada ané madan palekadan, panumadiané tu, tu raosang bapa cening. Embas maka pangawit. Pinakaning wiwitan jadmané nyerwadi ka jagat sekala sing jadolén tu tuah lekadi tu pinakadi pangwiwitnyané cening. Ngawit cening dados bajang. Waluya kadintik-entikan raosang bapa cening nasida ya malembung. Kita masih jadmané wit uli cenik sida gumanti dadi duha utawi bajang. Bajang tu nyajang. Disuban nyelantes sang rumaga jadma sida ya menék teruna, nah dikala teruna totonan ané ngantosang sing jadolén tuah werdané tuuné ané ngantiang ka cening. Sesampun mayusa lingsir. Né jani raosang bapa cening. Disuban nyelantes cening maumur kelih nah suba nyenawang kangin kauh. Nawang ané madan pelih bener cening. Ada indik kepanggung. Sangkal dampah pesan yén cening disuban menék ané madan tua. Negen ané madan sanan tua apa buin suba nyén cening ngelah ané madan somah. Ngelah ané madan pianak, liu pakéweh ané gumanti kapangguh. Numbuhang suka dukita. Liu lantas ané madan mentik ngrusit sukané kalawan dukané. Yén pelih I Déwa ngaba pajalan, duka ané lakar kapanggih. Yén bagus I Déwa ngaba pajalan, sukané ané pangguhang cening. Sané tan sida ing pasih. Nah, kéwala jelé kalawan melah. Sengsara kalawaning bagia ta sida I Déwa ban ngimpasin, sida ban ngelidin. Né, ané sing dadi kelidin anak ka buka I Déwa. Mapamuput matiné ya tan urungan. Maka cendeknyané cening buka di gending jaya pranané. Yadiastun magedong batu. Lamuning suba pituduhing Widi cening ngemasin mati, tusing ja dadi gumanti kelidin cening. Salamin hidup di jagat. Semekelan iraga idup dini di jagat, sekala cening tuah mabekel patpat. Suka duka lara patine tenyen cening. Mati netan maring intip. Suka duka larane suba setata kalintangin sadina-dina. Kewala pati tenenan cening setata ngintipin tibuat iraga matindak tanduk dini di jagat sekala. Manuk tog saparan genah. Buin raosang bapa nyenta cening setata nutugin sadina-dina to ketah cara jani. Setiap menit, setiap detik, patine tu setata nutug cening. Kala maling nggih mamargi. Sawiréh sing ja ngaitang ané madan mati gumanti kapangguh cening. Dikala iraga negak, dikala iraga majalan tejeng nadak sara, maklecit Ida Sang Rumaga Atma. Sajeroning siarap matangi. Nah, kéto nyén masih cening. Yén té mati sing ja ngaba ané madan kulkul, sing ja ngaba ané madan gong. Dikala sirep bisa masih cening ngemasin mati, ya. Kala makarya tan surut. Kéto masih cening pada ajak makejang. Dikalaning iraga nanggap sugina suraja karya, ditu bisa masih iraga gumanti ngemasin ané madan mati. Indiké asapunika. Tuah kéto nyén té buat pajalan iraga idup dini di jagat sekala cening nah. Telantur jani raosang bapa. Kadi ulam jeroning dungki. Waluyone kadi anake mencar jani raosang bapa cening. Sadué naluya kadi bene ane suba ada ditu di tengah dungkine. Ngalih dawuh matine pacang manyajak. Nah, to nyenane Ané makada bapa cening melahang pesan nyén cening mautsaha ninakin ané madan idup dini di jagat sekala. Sawiréh matiné suba satata ngintipin ngantosang anak kabuka cening.